Saluhutna nunga disombe hami donganmuna saparadatan. Songon nidok ni natuatua, ompunta Raja Julu martungkot sian na pudi. Nunga be nangkin tangkas sungkun-sungkun ni amanta parjolo na manise, hami ndang pola be manise hami na parpudi, nunga tangkas diboto hami. I ma di naung jumolo, sada ina sian tongatongamuna, sada sian tongatonganta. Paboa na sisada arsak, sisada las ni roha do hita, na saulaon na marhahamaranggi, nang na marhula marboru di hita na saparadatan. Na dohot do hami marhabot ni roha, di siala parlaho ni inanta na tahaholongi on. Di siala ni i ma nuaeng haroronami saluhutna, donganmuna saparadatan. Didok parpesalmen i. Hata na jongkok i do sidohononnami. Masiapulan ma hamu. Memang jempek do hata i, hata na masiapulan ma hamu. Alai anggo pangkon i, boi do mansai godang. Songon na masa i tingki di huta amanguda, ba pangula di huria do amanguda. Dung di tano parserahan muse, gabe sipajongjong huria muse, gabe dong pangula ni huria. Na marjamita do ho amanguda di tingki i. Sonari hami ma mandokkon hata on tu hamu. Di tingkina nga sidokkon hata apul-apul hamu amanguda. Tu angka siapulan nga binereken, na olo do amanguda mangalean hata apul-apul tu angka siapulan. Sonari hami ma pasahathon apul-apul tu hamu. Dipasupasu Tuhanta ma angka na tapingkiri. Dipasahat Tuhanta ma apul-apul na sumurung i tu hamuna amanguda nang tu angka ampara niba saluhutna. Dison, paboa na saparadatan hita. Adong do dos ni rohanta dipatupa paradatanta, na somal do hita ulahon, molo tingki adong angka na songon on, 10 kilo jagal, sakilo, sakali boras. Masitangiangan hita. Pos rohanami, tangiangkononmu paradatanta, lam tu dengganna tu angka ari na mangihut. I do labanan na saparadatan i songon na hudokkon sian nangkaning i, na sisada anak, sisada boru, sisada arsak, sisada las ni roha hita. On pe di naung dos rohanta, amanguda, di naung tonggo raja hita nantoari. Pataruhonta ma amang inanguda na sarimatua on marsogot, mardolok-dolok na timbo, tuatua ni hau marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Anggiat ma di pudianna, marbulung ma di hamuna angka panggabean dohot parhorasan i, marurat nang angka hagabeon i. Dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna, na tinggal di huta dohot na tinggal di pangarantoan. On pe ala dison ma hami nuaeng, dijungkon do di joujoumuna, di na manortor. Didok natuatua, amang parmusik nami. Sianjur mula-mula, Sianjur mula tomba, baen di hami gondang mula-mula, pada mula ma gondang somba. Ala naeng mangaliat ma hami, asa anggiat panggabean dan parhorasan di bona ni hasuhuton nami on. Baen damang ma gondang na hombar. songon i paradaton saluhutna na adong di Sihutunan on. Baen ma gondang na hombar tusi. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Ala nunga masigabean masihorasan hami, asa husimpuli hami tortor nami. Didok na tua-tua, tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang di hami gondang sitio-tio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Asa gokhon do sipaimaon, joujou nunga niaroon. Nunga dison hami marnatampak dongan sapangalompanmuna dohot hombar balokmuna, dongan saulaon hahadolimuna na sian Sipariama. Asa hungkap bangka sinangkothon sige di pitiang ni sopo. Ndang pola be hami manise, ai nunga tangkas binoto disungkun ni raja ni panise di hamuna na marhahamaranggi di na saulaon, i ma sijalo panapolimuna dohot lapangmuna nangkaningan. Tung tangkas do tutu hutangi hami di naung diandarhon hamuna di jolo ni bagasan on, bona ni ulaonta di bagasan borngin on. Tangkas tutu ditariashon hamuna di ari-ari naung salpu, di na mamarujung sada ngolu, sada ina na dihaholongi hamuna, na tahaholongi, i ma dainang Ompu Santi Wori on. Gondang nami. Amang pande nami, asa marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa marmula di hami na uli na denggan, di hami na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di hasuhuton nang songon i di pinompar ni dainang on. Baen damang ma mula-mula, laos padomu damang ma dohot gondang sopa i. Tung liat panggabean parhorasan di hami na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di bona ni hasuhuton. Songon i ma di pinompar ni dainang on, baen ma di hami gondang liat-liat i. sipadomuan ni Debata. Tu hami na sahasuhuton, tarlumobi ma di pomparan ni dainang on, Ompu Saktibolu boru Marsitang on. Anggiat ma tu angka ari na naeng ro, di tangiangmuna, na pinasahatmuna, pamulamuna tu Debata, sipasahatonna tu saluhutna pomparan ni natuatua nami naung jumolo marujung ngolu. Anggiat ma manjangkon parbadanan, manjangkon ma nang partondion, mamasumasu ma Tuhanta di saluhutna, di hata pangidoan, di hata pasuan na pinasahatmuna tu hami saluhutna, tarlumobi ma tu pomparan ni natuatua nami naung jumolo marujung ngolu. Nuaeng pe raja nami, marhite sian i, naeng ro ma hami manomba-nomba hamuna, saluhutna ma hamuna, raja ni hahadoli, raja ni hahadoli, dongan saulaon, songon i ma angka borunta. Hata ni natuatua do na mandokkon, ndang sundut pulu ia so sangkot badia. Ndang sundut pasahathon uhum tu hita angka na marhahamaranggi. Nang sisangon ni tangan ni anggi doli na so sadia, tangiangkon ma angka na jumolo. Tung songon dia pe di haroro nami, las ma roha ni madamuna, las ma nang roha ni marhobomuna. Sidok boti ma hami raja ni hahadoli dohot anggi doli. Nuaeng pe di hamuna amang pande nami, naeng laho ma hami manomba-nomba saluhutna hahadoli nami dohot anggi doli nami, sisungkun hami nang boru nami pe. Tongtong lehon nami pasupasu tu nasida. Baen damang ma di hami gondang na hombar tusi. Binaen ma i tu paruhatan baen tambar. Baen ma di hami sitiotio, laos padomu ma dohot hasahatan. Di hamu hasuhuton, di gokhon dohot di jujungmuna, nunga borongkang jana nunga dompak hami, hahamuna sitanak gareja dohot utusan nagari. Jadi tangkas do nangkaning dihut, disungkun ni Raja Panise, manang Raja Panangkulingan. Naung marujung-ujung inang na tertua, na parhorong di ari na salpu i. Jala sian paranto, jala diboan hamu do tu bulan pasogit. Jadi ma di bagasan tingki on, na dohot do hami turut berdukacita. Alani i ma di hamu amangda, di angka ompungi ma saluhutna, di na tarugi-rugi on, bangke ni natuatua on. Molo sai hupangkilahon tu angka tingki-tingki na salpu di parsinton tandon, nunga tung heri, nunga tung loja hamu mangulai. Alai tangi haroa, didok Tuhanta, sangkap ta nuaeng baen asa sehat, alai anggo Tuhanta patulushon. Asa sian jumlah mula-mula, sian jumlah martorpa. Baen ma jumlah mula i, amang, ai marmula na denggan, marmula na uli, tutu na uli. Laos ma gondang somba i. Asa masomba hami di angka jolo, di angka sude hita na marhumur. Baen ma. Di inang na so mago, di angka parhorasan, di angka panggabean, tu joloan ni ari on, tu pahoa ni Amanta Debata, i ma di tinggalhon ni inang on, baen ma. tangkas baen hami parjongjonganmuna dison. Di hamuna raja ni haha dolinami, rap dohot angka inanta soripada. I ma di na marujung ngolu natuatuanami, Ompu Cantibolu boru Manjuntak on. Di siala ni rajanami, dilehon Debata do hahipason. Marniang ni langka hamuna ro sian tonga ni bagasmuna mandapothon tonga ni bagasnami on. Amang pandenami na burju, naeng marsomba ma hami tu haha dolinami rap dohot ina soripada saluhutna. Baen damang ma jo gondangnami, na gerang-gerang i ma jo baen damang. Amang pandenami, nunga dos ni rohanami na usae, asa di nami na tio, ilang ma tu panuatan. Baen ma amang sitio-tio, las ma tu panuatan. Amang suhutnami. Gabe, amang. Nunga dison hami nuaeng songon na diborahonmuna. Didokkon dohot joujouna. Nuaeng dison. Ima di jabu, di tonga ni jabu na martua. Ima tutu na marsiala. Naung marujung ngolu ma tutu natuatuanta on. Ima inang na tahaholongi on. Siala ni i tutu diontang hamu ma hami sude nuaeng na dison. Hami tutu marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Asa tong dipasupasu sude pinompar ni natuatuanta on. Sian ma tutu tu angka na naeng ro disahaphon i tu hamu. Tarlumobi ma tutu di ibotonami tongtong dope na so marhasohotan di pudian ni inanta na tahaholongi on. Asa tong dipatudu Amanta na martua Debata sirongkap ni tondina, sirongkap gabe, sirongkap horas ma i tutu pasahaton ni Amanta na martua Debata. Na songon i ma tutu di angka ompungnami. Asa tong dipasupasu Tuhan angka na di pangarantoan, na songon i na di huta. Na songon i ma tutu di amangnami, amanguda. Tongtong ma tutu dilehon Tuhan di amanguda gogo, asa boi margogo amanguda laho manguramuri angka sude pinomparmon. Tongtong ma dilehon Tuhan di amanguda hahipason, tarlumobi ma ganjang ni umur. Songon i tutu marsogot ma tutu taruhononta natuatuanta on tu paradianan parsatongkinan i. Anggiat ma tutu tong dijalo Tuhan inanta on gabe parjambar, ima na di surgo hasonangan i. Laos songon i tutu suanonta marsogot, asa tong ma tutu dipasupasu Tuhan hamu, asa songon dohonon ni natuatua ma dohononnami. Asa bintang na rumiris, ompung na sumorop di dolok ni Purbatua. Tubuan ma anak riris boru, torop rohami ma saku na saur matua. Baen damang ma di hami gondang mulamula, las padu damang ma tu gondang. Ma di hami gondang di ati, asa liat panggabean parhorasan di bona. ma di suhut nami. Baen damang ma, amang. Sai dison, nga boi hita istirahat. Pangidoan nami di hamu bona ni hasuhuton, ala on nama partinggal di ompung nami on. Hujalo hami do gondang nami sahali nai, boi do amang hasuhuton. Ale-ale na tong, ndang pola pariban. Ale, alana on nama partinggal di hami. Molo tung pe so sude hami mandok hata na uli na denggan, sude ma hamu bona ni hasuhuton, nangkaning ma pasahat bapatuangku ate. Hita angka na marhahamaranggi. Di hamu amang parmusik nami. Ala on nama parsirangan. Lak do muse, ndang masijalang hita taon baru, molo pe so masijalang hita, ndang masijalang pe hita ate. Alana taon na imbaru, taon na imbaru ma rohanta, laho mamuji Tuhanta ate. Baen jo amang jo, parmusik nami, parmusik, asa husimpul hami jo tu ompung nami on. Anggiat di pudian ni ompung nami on, boi hita sisada roha dohot sisada lungun, laho pasada ari na tuatua on. Baen jo amang jo na tabo nai, gedang jo baen. Amang pande nami, ala nunga taruli hami di angka tapasu dohot angka pangidoan, hata ni Debata na pinasahat ni saluhutna aleale, pariban huria saluhutna. Songon i kepala desa rap dohot perangkatna. Nuaeng pe naeng borhat ma hami amang manomba-nomba, baen damang ma jo di hami gondangna. Arang-arang dari ma jo baen damang. anak soripada, sititi sipompa, godang-godang pangarahutna, atik so sadia na tarpatupa hami laho pasahathon pasituak na tonggimuna, pasipisang na tonggimuna inang, tung godang ma pinasuna tu joloan ni ari on, boti ma. Acara nami. Nuaeng pe beta ma di hami sitio-tio, las parumaen ma pasahaton. Horas. Nuaeng nunga sahat be hata pangampuon tu hami bona ni hasuhuton, atas nama pomparan ni ompunta na gabe i, pomparan ni Ompu Bakti. Di hamuna amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni aleale, raja ni pariban, dohot na sian hurianta saluhutna. Mauliate dohonon nami di haroromuna di gokhon dohot jujung nami. I ma di ulaon parsarimatuaon ni natuatua nami, di na tamulai acara panortoron di hita na mardongan tubu, aleale, pariban, di saluhutna ma hamuna na huontang hami. Mansai las roha nami. Alani i angka amang, anggiat ma tu angka ari na naeng ro, sai lam ditompa Tuhanta ma di hita, dipasupasu hahipason, dipasupasu nang tiur dohot pingkiran, tarlumobi ma holong na sian Debata. Marhite sian i hami sabona ni hasuhuton pasahathon mauliate godang ma di saluhutna, di hamuna, di haroromuna, amanami, inanami na mangkaholongi hami. Laos dipasahat hamu do hata na uli, hata na denggan tu hami di bagasan borngin on. I ma na hupatupa hami acara parsarimatuaon ni natuatua nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa aek martulak-tulak ma i, martulak-tulak sian batu, jala tinahu ma i, binahen ma i tu tabu-tabu. Nunga tangkas dipasahat hamuna hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu, pangidoan tu adopan ni Debata. Tongtong ma i tong, ampu nami ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Disi ma gokhon somba, disi ma dohot hasahatan. Sai damang ma, baen damang ma na uli. satijur do i. Jesus mate disi asa malum dibahen sude angka godok roha i. Dibahen i tu holong rohangki, mida silang di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi, dompak surgo pardalananki. Dileai jolma i silang ni Tuhan i, hape haluaon do i. Nang godang dosangki, alai sesa do i dibahen muda. Pomparan ni Santabi jo, Amang Sapri. Ni Ompu Kalti. Di na laho mangalusi sungkunsungkun ni hahadoli lapahan suang songon i hahadoli dongan saparadatan. Asa mardos ni tahi hita. Dohot on hupasahat ma tu hamu hahadoli pardugu. Sadari on, asa diramoti hita, jala diiringiring dagingta dohot hatiha. Ia alani hita di bagasan sadari on mulai manurut hita, mamungka ulaon adat hita mangkarar adat hulahulanta. Ia alani di hamuna dongan tubu nami, paradat nami, hasian do hian, panampol dohot aha, palapang. Mauliate ma hudok hami di bagasan sadari on, parnangkok ni mataniari on. Raja ni hahadoli panamboli lapang, suang songon i nang hahadoli niodalan dongan saparadatan. Digokkon do joujou nami hahadoli, nunga rade hami dison di na laho mangalusi tangkas sungkunsungkunmuna. Dohot on hupasahat hami partingkian tu hamuna. Hamu raja ni anggi doli, nuaeng nunga dison hami sijalo lapatan panamboli, i ma digokkon dohot joujoumu. Nunga huarahon hami. Marhite i ma di hamu raja ni anggi doli, di dalan nami laho manungkun tu hamu anggi doli, didok roha, dos rohanta, ndang jolo pasahatonmu. Binik ma binik. Doli. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. I ma di bagasan manogot on di parnangkok ni mataniari on, dipasahat hamu tu hami raja ni hahadolimu panamboli dohot lapatan. I ma pinggan na hot na marisihon parbue riburibu dohot napuran tiar dohot ringgit sitio soara dohot tali pinulun dohot piso halasan. Hata ni na uli, hata ni na denggan, sihatahononhon tu dongan na mardalan, sipaboaon tu dongan na pajumpa. Tangkas ma dipaboa raja ni anggi doli sian i. Mauliate ma nang di hita. Di siala ditaruhon do hamu haha doli tu alaman ni jabu nami, di bagasan tingki on, di bagasan hahipason, boi hita pajumpang, suang songon i hami pe tongtong di bagasan hahipason. Ia tarima ulaonta sadari on, di bagasan manogot on haha doli, Marsiala ma i, i ma di siala naung dialap Tuhanta sada natuatua inanami na huhaholongi hami sian tongatonganami, suang songon i nang di tongatonganta. Di siala ni raja handoli, di naung martonggo raja hita sesuai pangkataion di tonggo raja. Laos di bagasan sadari on ma rajanami, patophonnami adat na gok pasidung ariari ni natuatuanami. Di siala ni di bagasan tingki on, di hita na marhahamaranggi, di hamu panamboli lapaan, naeng mangido pangurupion hami sian hamuna marhite tenaga, marhite dohot tangiang, di na laho manghobasi galanggalang ni inongnami. Di siala ni i, dia na manungkun raja i, i ma hatana, i ma na nidokna na rajanami. Di bagasan manogot on ma sinaronta natuatua i martonga ni alaman di jolo ni angka raja dohot inanta soripada, laos tong taruhononta tu inganan parsatongkinan i. Marhite i ma dipasahat hamu tu hami pinggan na hot. Anggiat ma tutu basa roha ni Amanta na martua Debata, hot mangkapasupasu pasupasu angka na uli na denggan jaloonmu di hamu saluhutna sisada hasuhuton, lumobi ma di pomparan ni natuatua i Ompu Santi boru Simanjuntak i. Asa anggiat ma tutu songon parbue siriburibuon, torop maribur ma saluhutna pomparan ni natuatua i. Tung pe na so adong do, na so singkop dope marhasuhuton, mamasumasu ma Amanta na martua Debata songon napuran tiar on, asa jur dalan tu julu, jur dalan tu jae sidalananmuna saluhutna, tarlumobi ma di anakhonna na so marhasuhuton, asa gere tongos Tuhan sirongkap ni tondina, na olo gabe, na olo horas, sahat tu na saur matua. Lamuna tu joloan ni ari on di pudian ni natuatuanta i tu angka ari na naeng ro. Dison tali pinulun mangulun ma di saluhutna angka pasupasu i jaloonmu tu angka ari na naeng ro di pudian ni natuatuanta i. Nunga dison piso halasan na laho manghobasi hasea galanggalang ni natuatuanta i. Anggiat ma tongtong didongani Tuhanta hita, tarlumobi ma hamu laho padalanhon galanggalang ni natuatua i. Annon di bagasan sadari on di saluhutna ma tong angka na niontangmu na so ro sahat dope tu inganan on. Sai Tuhanta ma tongtong na pataruhon asa tongtong di bagasan las ni roha nang hahitason asa tongtong lam tu dengganna angka ulaonta i annon. Jadi asa dapot ma so situatua, asa songgot ma siboru, songgot tu peapean. Horas ma hamu amanta suhut, songon i ma lapatan dohot panamboli na sinarea. Tutu. Horas ma hita, Raja Nagari. Horas, Raja Doli. Sada, dua, tolu. Tarik. be. Asal rumah di lapan-lapan. As dulu, as dulu. Sapol Handoli. Sapol Amang Handoli. Sapol Handoli. Nga boi, nga boi. Horas. Horas. Bertemu Jabang SD nomor 200. Uda, hupasahat ma tu uda mambantang i. Ahu ma uda, sian hami ma, gabe jala horas. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate situtu do dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan di bagasan manogot on. Di sala asi dohot holong ni roham ale Tuhan. Dilehon Ho dope di hami hosa hangoluan. Boi hami antong ale Tuhan marhosa hangoluan di bagasan manogot on. Di sasudena i antong ale Tuhan ala ni asi dohot holong ni roham do i. Tangkas do ale Tuhan sian pamotoan di bagasan tingki on ale Tuhan na marpungu dope hami. I ma pomparan ni Panulus ale Tuhan. Na marsiala ma i ale Tuhan na nialapmu sada natuatua. I ma inong nami Ompu Santi. Ala ni i ale Tuhan, di hami ganup di hajolmaon, ndang boi suporsa antong ale Tuhan roha dohot pingkiran di ala ni parsirangan ni daging. Di siala ni na mangido hami tu adopanmu, sai urupi sai patogu haporseaon nami ale Tuhan. Asa tau hami antong ale Tuhan di rencanam na sinangkapan ni roham. Asi ma tongtong roham ale Tuhan di bagasan tingki on na naeng marudut acara nami. Na mangido hami tu adopanmu asa Ho ma antong ale Tuhan na maniroi pingkiran dohot ateate nami. Suang songon i dope ale Tuhan na huontang hami saluhutna. Asa Ho ma antong ale Tuhan na pataruhon nasida tu bagas nami on. Di na manggohi gokhon dohot joujou nami di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di siala ni i ale Tuhan, hupangkilalahon hami do. Na gok dosa do hami maradophon dongan nami jolma, tarlumobi nang maradophon Ho. Asi ma tongtong roham ale Tuhan. Jumolo sesa ma i songon pasupasum na naeng silehononmu tu hami. Hupuji hupasangap hami ma goarmu na badia ale Tuhan Jesus Kristus. Martangiang hami tu Ho, asi ma roham, oloi ma pangidoan nami. Amen. Ia tutu inong. Au anakmu saluhutna inong. Ndang boi tangkashon au. Alana dibaen parsaritonmu sahat di tingki on. Tersiksa ho dibaen sahitmu. Ndang tarbereng-bereng au. Siala ni i inong, borhat ma inongku. Selamat jalan ma ro inong. Ramoti hami saluhutna. Horas ma inong. Sude angka pinomparmu. Memang inong. Ndang sompat do inong. Tarbaen au laho palas roha. Songon i ma inong. Selamat jalan ma inong. Selamat tinggal ma inong. Kalau pagi hari ini kita masih diberikan kekuatan, kesehatan, di mana masih melakukan serangkaian acara adat gogok sarimatua buat mama, buat inang mertuaku. Biarlah hari ini semuanya dilancarkan. Sukses acara hari ini, itu harapan kita semuanya. Jadi inang, inang simatuaku, terima kasih. Terima kasih untuk semua nasehatmu, untuk semua podamu. Sude ma i boleh menjadi bertumbuh di dalam kehidupan kami, kehidupan keluarga kami masing-masing, pinomparmu. Walaupun baru sebentar kenal saya Inang, tapi saya salut sama Inang, saya bangga sama Inang. Inang luar biasa buatku dan jadi contoh buat kami parumaen-parumaenmu. Biarlah semua pinomparmu ini boleh sepeninggalmu mama mertua, kami semua kompak, kami boleh semua rukun satu dengan yang lain. Walaupun kami jauh di kota sana, di kota sini, tapi sepeninggalmu, biarlah berdoa mama mertua di surga sana buat kami semua pinompar-pinomparmu. Selamat tinggal. Selamat jalan ma di ho, mama mertuaku. Tenanglah di surga sana. Dan kami semua pinomparmu boleh menjadi semakin diberkati, semakin solid, semakin kompak kami semua, na martinodohon, na marito, na mareda. Terlebih juga buat amang juga, buat orang tua, biarlah sepeninggalnya inang, kekuatan kesehatan yang dari Tuhan Yesus boleh ada buat amang untuk menjalani hari-hari berikutnya. Terima kasih. Selamat jalan ma di ho, mama mertua. Parmainmu sangkangan. Inang, ndang perbuat aku saktu, inang. Lagi olo, hutelepon ke inang. Boha do ma Santi. Sa, molo telepon ke inang, songon dia do inang, sabar ma inang, Santi, mudo do inang. Hape inang, anu memang mandok songon i do inang. Oke, turun do inang. Dua na inang, adong na ro dope inang. Tamiangkon ma inang, boru, biasa do ahu pancarion. Idia pe tu, angka boru ni tu mangaranto. Asa boru, boru, inang. Inang. Anakku mari terus, mari dikit mari, inang. Inang, selamat jalan. Ngapain, Nang, Mak? Oma, sungguh luar biasa dunia. Hodami, anu, memang itu au. Asi ma roha ni Tuhan di parbuka. Oma, tarbaen ahu so mangihut. Inang, telepon adong tong. Jotjot do ahu. Gara-gara pinangi. Oma, tung mansai godang do dosa. Sampulu ma dosa. Oma, boha. Hodami, ingatonku ma i. Sabar, sabar, sabar. I do hata tu. Holan ho, Oma. Selamat jalan, omakku. Mudah-mudahan asi ma tong roha ni Tuhan di hami na martinodohon. Boi marsada ni roha. Selamat jalan, omakku. Hasianku. Cintaku, omakku. Na marjanji tu na so jadi tangis, penuh ikhlas. Songon i ma di ho, selamat jalan ma di ho, Oma. Selamat tinggal ma di hami. Selamat tinggal ma di hami, Oma. Songon i ma di ho, Oma.